Trugarez dezho daou e-pad an hañv-mañ ha memes komañsamant an hañv a-wezhioù bet eo Gwet zo incho propr brav bremañ bet bez zo un toullad bloavezhioù zo pa c'hallie an aotroned eus Pariz war ar vro amañ alies a-wech e vije paourkaezh menajad kazi saout e-maez. Soñj 'm eus bepred en Kaouenneg a oa an aotrou e cheñch tu disaout hag a c'hallias ur Parizian buan a-walc'h ivez. Hag a saout a oa bet war ur baturenn vresk. Ha setu pa oa aet ar wetur e-tal-a-vur, hi o waskennet un tamm bihan ha lesket un torkad luioù just war ar c'hap. Oa ket bet pell an aotrou e tont-mezi oto. Para eo Vous n'auriez pas pu lui mettre un sac en dessous la queue. O me, me aménage a zo tudenn a zo undan ma hini 'meus ket biskoazh gwelet e-barzh.